Hola, molt bona vesprada. Premis de la gala d'aquesta casa Grupo Ràdio Gandia i Àngel Arcos, el jove de Gandia, eh, que ha fet eh, vora 1.300 quilòmetres des de Gandia fins a Santiago de Compostela amb un objectiu molt clar, visibilitzar la malaltia de la ELA. Esos són els dos continguts que els proposem en el test de magazine a Telesafor. Ja saben, premis i solidaritat en aquest racó i des d'ací des de l'hotel R.H. Bairen de la platja de Gandia. Ja ho veuen en aquesta samarreta. L'Ela la existe, conòcela. És eh, pràcticament aquesta la idea que ha dut el jove de Gandia, Ángel Arcos, a fer esos eh, poc de 1.300 quilòmetres des de Gandia fins a Santiago de Compostela. Eh, nosaltres hem estat eh, seguint-lo durant tot el seu recorregut eh, cada cert temps des del de eh, el Grupo Ràdio Gandia, concretament en el Oi por Hoy Gandia. Fem alguna connexió amb ell per veure com estava desenvolupant-se aquest reto, mm, visibilitzar la malaltia de la ELA, una malaltia que hi pateix. I està així amb nosaltres, Àngel Arcos. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, dejo aquí la camiseta per hablar contigo Tranquilamente. La verdad es que la ELA existe, conócela. ¿Cómo han ido los 1.300 bueno, kilómetros desde Gandía a Santiago? Cuéntame. Sin palabras, ¿no? Eh, hace nada que llegué aquí a Gandía y, y aún estoy como en la nube, ¿no? Que no me lo, no me lo llevo a creer de que no haya podido hacer, ¿no? Y, y, la, y la repercusión que ha, que ha que llegado ¿no? a todo esto. Porque todo empezó el 15 de septiembre, ¿fue, verdad? Cuando quince, saliste de Gandía. El 15 de septiembre salí. Con de de un día lluvioso. Lluvioso, bastante. Muy, muy bien arropado, ¿verdad? Sí, la verdad es que el día de la salida, muchísima gente, a pesar de la lluvia, vinieron a apoyarme, a darme ánimo, suerte. Bueno, yo salí también contento y motivado, ¿no? Sobre sí. todo, aunque me caía un agua de, de... Bueno, pero bueno, eso fue un... un ...un pequeño, nada, un, una pequeña anécdota, ¿no? La lluvia, sí, realmente. Para lo que te esperaba, eh, porque claro, en esos 1.300... ...porque ha sido prácticamente unas, un mes y medio... ...prácticamente que te ha tenido haciendo ese recorrido... ...unas primeras etapas en bicicleta... ...y luego ya todo siguiendo el Camino de Santiago a pie... ...hasta la misma plaza del Obradoiro. Correcto. Eh, supongo que ahí te has encontrado sol, nubes, sí. lluvia, frío, calor... ...de todo, ¿verdad? De todo, la verdad es que de todo, pero bueno... Eh dentro, si cabe, me ha acompañado muchísimo el tiempo, ¿no? Solamente, pues, me ha llovido tres o cuatro días y un poco de viento, pero bueno, el resto de días, sí, fresquito, ¿no? Pero sí. muy bien, muy contento porque realmente, pues, el tiempo me ha, me ha respetado en este uh -huh. caso. La verdad es que eh, los que te hemos estado siguiendo eh, por las redes sociales, eh, ahí está esa página de Facebook de Gandía Santiago, kilómetros solidarios por la ELA, ¿es exactamente? sí, así como has dicho muchas emociones durante todo el camino porque tú decías has tenido eh, has estado muy bien arropado mucha gente que te ha estado siguiendo que te ha estado dando ánimos ha estado miembros de tu familia amigos incluso gente desconocidos que, que te daban la enhorabuena y, y, y se daban cuenta de lo que estabas de lo que estabas haciendo sí ha sido bueno tener la página de Facebook ha sido muy muy emocionante no ver yo publicaba día a día no mi historia cómo estaba dónde estaba cómo iba el día no y, y ver los comentarios de ánimo, de motivación, de venga que puedes, ¿no? Uf, se me mm. ponía la piel de gallina, ¿no? Sí. Por las noches cuando pegaba una miradita, cuando ya estaba más en descansando, ¿no? Uh. Uf, muy, ¿no? Que, que no, he caminado, en este caso he caminado solo, pero no he caminado solo, ¿no? Mm. no sé si me entienden, ¿no? Sí, sí. Que he caminado con gente que estaba detrás mía, ayudándome, apoyándome y dándome fuerzas. Mm. Ángel, eh, sinceramente, ¿ha habido algún momento eh, que hayas decaído un poco, que hayas dicho, pero ¿qué hago yo aquí? Sí. me vuelvo para casa claro, son, al final lo he hecho en 40 y, 44 días no uh -huh. uno, siempre hay momentos ¿no? pero yo remarcaría el, dos momentos puntuales ¿no? el, como habíamos comentado, el primer día que me llovió a mitad de etapa y que ya me acompañó un amigo, pero bueno, el momento ya se fue y iba yo solo, ¿no? un agua que me estaba uh -huh. cayendo ese momento digo ¿dónde me he metido? No? y todavía los kilómetros que me quedan pero bueno, eh, fue un momentín que me pasó por la cabeza, pero bueno, enseguida desconecté, pensé por lo que lo estaba haciendo, ¿no? Y sobre todo para qué lo estaba haciendo, ¿no? Que es algo mm. para dar visibilidad, como bien has dicho, a la, a la enfermedad de la era, ¿no? Entonces, sí. eh, bien, se me despejó la mente, continué y ya está. Mm. Y el otro momento más duro, yo creo que el, el primero más duro, fue la. como en la etapa 12, eh, saliendo de Burgos. Resulta que se me, me despisté un poco los kilómetros, no calculé bien los kilómetros y hice más de la cuenta. No, no lo tenía calculado, pero era hasta el siguiente pueblo y hice pues, casi 40 kilómetros caminando, con 8 horas. Como a, fue... Me he despistado, me he hecho no sé cuántos kilómetros. Sí, no, ese fue el momento que llegué yo, con ganas de llorar, de decir, Uf, madre mía, ¿no? eh, oh. ya iba justo de fuerza, ¿no? pero bueno. Lo que te he dicho, ¿no? es momento de decir, bueno, no, no tienes que pensar esto, ¿no? Piensa en lo que estás haciendo, ¿no? Sí. Que eso te va a llenar más de lo que, bueno, pues estoy cansado, pues sí, entraba dentro de lo normal, ¿no? Cansarse, mm -hmm. creo yo. Y lo que estás haciendo, Ángel, es, eh, lo estamos comentando, visibilizar la enfermedad de la ELA que a ti te diagnosti diagnosticaron. Eh, ya lo contamos en la primera charla que tuvimos aquí, en este magazine de, de Telesafor. Eh, das eh, el objetivo por cumplido. ...estás satisfecho... ...has dado visibilidad a la, a la ELA... ...mucha gente se ha fijado en ti... ...por lo tanto en el mensaje que tú querías lanzar... ...y sigue en marcha la campaña... Eh, ...porque hay pulseras a la venta... ...sí, realmente, bueno, este, este reto... ...pues lo he concluido bien, ¿no?... Eh, ...los 1.300 kilómetros y se uh -huh. han acabado... ...pero bueno, esto es una lucha de día a día, ¿no?... ...yo no me puedo hacer esto y pararme, ¿no?... O continuar, eh, como tú habías dicho... ...están... ...siguen los puntos de venta con las pulseras solidarias... ...sigue mi página activa... Bueno, en las próximas semanas, pues, apoyaremos el, el... lo haremos público donde va a ir donando toda la, toda la parte mm. de económica recaudada, ya también se hará público, ¿no? Que esto continúa, ¿no? Todo es para, para hacer frente cien, a la ELA, investigar... 100% como... y no me canso de repetir, ¿no? 100% íntegro es todo para la investigación. En mm. este caso yo no me quedo con nada, ¿no? Sí. Siempre, todo siempre mm. íntegro, 100% cien cien para la investigación en este caso. Bueno, que e insistir, que la gente puede entrar a la página de Facebook Correcto. de Gandía Santiago, kilómetros Solidarios por la Ela, ahí está toda la información de los puntos de venta de esas eh, pulseras que la gente puede adquirir en cualquier momento para a, contribuir a tu a tu causa solidaria, todo para hacer frente a, a sí. la Ela. Dime, dime. En este caso, bueno, es lo que has comentado tú. Luego hay otra opción también, que es ponerse uh -huh. en contacto conmigo y yo le facilitaré un número, un número de cuenta que hemos creado para, para esto. Uh -huh. Y también pueden hacer ingreso en efectivo, ¿no? Uh -huh. Mediante banco. Claro. Eh, voy a hablar de tu camiseta. Estamos hablando bueno, de apoyos sí. eh, y tienes ahí Alma de Acero, muy buenos amigos de este, de este programa. Y ellos se encargaron de hacer ruido mientras Correcto. salías de Gandía. Ese día por la mañana. En la salida, bueno, agradecerlo, ¿no? Públicamente desde aquí agradecer a, a Alma de Acero, ¿no? Por este acogimiento, ¿no? Este recibimiento también. Sí. Por ejemplo, cuando, cuando, cuando llegué también estaban ahí mucha uh -huh. gente de Alma de Acero. Y sobre todo en la salida, ¿no? que con la agua que cayó y todo aún, sí. cogieron las motos, me acompañaron... Y bueno, y durante todo el reto, día a día, compartiendo, publicando, ayudándome, ¿no? Me han, mm. no sé, o sea, y por esto se me ha quedado, ¿no? Ahora se me ha quedado a mí el alma de acero. Como sí. me pone mi camiseta, ¿no? Se me ha convertido ahora en el alma de acero un poco. Una cosa, eh, Ángel, eh, mucho apoyo eh, de colectivos, de personas anónimas, particulares, eh, ayuntamientos, apoyo institucional. ¿Algún sin sabor, Sí, en este caso sí que tengo que decir que bueno, pues no han confiado en mi proyecto, ¿no? O no, han, no han, querido participar de él, ¿no? La asociación de, de esclerosis lateral amiotrófica de la Comunidad Valenciana. Oconómica. La asociación de la Comunidad Valenciana. Sí, no han querido, no han, no han querido hacerse partícipe ni, ni, ni me han apoyado en ningún en ningún momento. Pero bueno, es una cosa que. No pasa nada, ¿no? Yo voy a seguir, me apoyen, no me apoyen, voy a seguir luchando por, por nosotros, por la enfermedad y sobre todo por la investigación, para que el día de mañana pues, se pueda recaudar fondos económicos para, mm. para la enfermedad, ¿no? Pero es un, es un, es un puntito que, que no... hay muchas cosas... Sí, que no que tiene sentido. que ensuciar todo lo no, demás, pero yo, como periodista, me vas a permitir, eh, para dejar claro este asunto, tú contactaste con la asociación al principio del reto, no tuviste respuesta, después de... Tampoco sí. ha habido. Después sí, eh, se han puesto en contacto conmigo, pero bueno, yo tampoco he querido, ¿no? Ahora que uh -huh. ya está todo el evento hecho, claro, eh, no me ha nacido, ¿no? Ahora ya está hecho. sería una falta de respeto a toda la otra gente que realmente me han apoyado de minuto cero, ¿no? Han querido confiar en mí. Uh -huh. eh, una cosa, una asociación eh, y más asociación eh, tiene que involucrarse en un proyecto desde un principio, cuando se desconoce el resultado. Es de muy mal gusto querer apuntarse. Cuando el proyecto ya se ha desarrollado, se sabe que ha tenido éxito y un proyecto que no se ha apoyado eh, cuando ya ha acabado, querer apoyarlo es de muy mal gusto como, como asociación. Pero bueno, ya te he dicho que es un, mm. es un... me apoyen o no me apoyen voy a seguir luchando Tú por nosotros, por toda la gente claro. que está como yo y, y por la investigación, mm. simplemente. Porque esto no ha hecho más que empezar. Claro, claro, Tú vas a esto seguir. es lo que te comentaba antes, ¿no? Esto es el, el inicio. Ahora, claro, tengo que continuar con muchos proyectos que tengo ya a la vista. Lo que pasa es que, bueno, en los próximos meses pues ya lo, los anunciaré, ¿no? Pero esto continúa, esto es el inicio. Uh -huh. Vamos a continuar por, por algo, algo justo, algo digno para nosotros, ¿no? Que nos paren en la enfermedad, sobre todo. Uh -huh. Supongo que eh, ya eras consciente por las charlas que hemos tenido, pero ahora más todavía que eres consciente de lo que tienes entre manos y de lo que puedes conseguir con todo esto. Sí, no, la verdad es que el, el apoyo de la gente y... Mm, sin palabras, ¿no? Entonces, pues sí que puedo hacer cosas porque sé que voy a tener muchísimo apoyo, ¿no? Entonces eh, motivado y con ilusión de hacer más cosas y, y, y nada y representar, pues, al, al, al colectivo de, de la ELA. Uh -huh. y realmente en este caso soy yo la cara visible, pero bueno, en este caso en Gandía hay dos, dos compañeros más, ¿no? Entonces sí. representarlos y hacer cosas para la investigación. Y supongo que vas a tener eh, apoyos desinteresados total. Eh, y quien no ha demostrado ese interés desinteresado, ese apoyo desinteresado, ellos se lo pierden, porque lo que estás haciendo es, es muy grande, Ángel. Correcto, es lo que te digo, es una, un puntito en, en, un, en un cielo azul, ¿no? Sí. No, no ni, ni estoy dolido ni estoy disgustado, simplemente estoy un poco asombrado, ¿no? Siendo, sí, llama la atención. Siendo sí. valenciano, siendo de la tierra, eh, un apoyo cuando han, han habido asociaciones como Castilla y León, Aragón, no. Navarra y Galicia, que en el diminuto cero me han colaborado Entonces, claro a es, es eso iba extraño, porque ¿no? si no te las redes eh, sabíamos de de, la, de que asociaciones de otras eh, comunidades autónomas eh, otras provincias habían se habían enterado de tu de tu paso por allí y han ido allí a esperarte Correcto, y a contactar sí, contigo como vienen puesto en muchas en muchas fotos mm. no siempre gente la marea la, mare, la verde que llamamos nosotros no siempre muchos sí. pueblos gente esperándome gente acompañándome lo que te haga falta mucho apoyo no me he sentido querido y arropado no mm. Eso, eso con lo más bonito que me quedo, ¿no? De todo Perfecto. el reto deportivo que he hecho. Y seguirás, querido y sí, arropado. Seguire, seguiremos, <laughs> sí, ojalá, ¿no? Fue así. Que cualquier cosa, aquí estamos. Claro que no te que olvides sí. de nosotros. Nada. Aquí tienes un una altavoz para lo que. Sí, bueno, que yo, yo simplemente pues agradecer a toda Gandía, ¿no? A todos los colaboradores, a toda la gente privada, a la gente pública, ¿no? Como, como vosotros. El, el apoyo, el cariño y sobre todo la, la difusión que habéis dado en toda esta historia y seguiremos con la Muy historia bien. Ángel Arcos muchas gracias bueno gracias buena. a ti por todo y así seguiremos adelante y seguimos, sobre todo seguiremos luchando a seguir luchando pese que le pese gracias, gracias Ángel así. Ja ho sabem, Àngel Arcos, eh, quan el vam entrevistar, eh, quan, perquè anàvem a emprendre aquest projecte eh, solidari de Gandia Santiago, eh, Kilòmetres Solidaris per la aquest és el nom de la pàgina de Facebook, a la qual han d'entrar per a formar part d'aquesta marea verda que, diu Àngel. Tot per a visibilitzar i ajudar a investigar eh, contra, eh, sobre la ELA, la malaltia, una de les conegudes com a malaltia rara, la ela. Eh, que vingués així per a contar-nos com havia estat aquest projecte solidari i així ha sigut. Posem el punt i final des de Magazine Telesafor perquè arriba el moment de conèixer a una, de les, a una altra de les persones premiades en aquesta nova edició de la gala d'aquesta casa del grup Ràdio Gandia. Estamos esta mañana en el estudio de José Luis, que es pintor licenciado en Bellas Artes y es otro de los premiados del Grupo Radio Gandia. José Luis, ¿qué tal? Muy buena vesprada y enhorabona en primer que res. Gracias, muchas gracias. ¿Qué suposa que es premio para usted? Pues para mí, para mí es una gran satisfacción porque realmente es un premio que me donen a la misma ciudad, en Gandia, y eso nos dona siempre. Y según digo el refrán que nadie es profeta en su tierra y mira pero on a mí me ha tocado. A més, vostè podria dir-se que és un ciutadà del món perquè, veient el seu currículum, hem pogut comprovar que ha fet exposicions arreu de tot el món. Pues sí, la veritat és que ha fet pràcticament... En tot el món no, perquè el món és molt gran, però és que sí que ha corregut moltíssim. Uh -huh. I de tots aquests llocs en els que vostè ha viatjat, ha exposat la seva obra, finalment sempre ha tornat a Gandia, sempre s'ha quedat així a sa casa. Per quin motiu? Quin és l'arraigo que té vostè a la ciutat de Gandia? Bé, bueno, jo sóc de Gandia, encara que no vaig néixer en Gandia, perquè vaig néixer en València, però és igual, des de xicotiu estic així en Gandia i per mi Gandia és la meva ciutat, el meu, el meu hogar i, i, i on jo realment estic a gust i pinte. Uh -huh. eh, de quina forma ha arribat l'obra de José Luis per tot arreu del món? Perquè estem parlant d'Amèrica, també d'altres de, de països d'Europa. Eh, com és que ha arribat i s'ha mogut vostè tant? Perquè avui en dia pot ser siga més fàcil, però en els seus inicis bueno, pues el món era diferent, costava més això de viatjar. Bé, bueno, la veritat és que jo recordo molt els inicis meus i eren molt durs. En aquells moments jo anava a les galeries, a alguna galeria, a buscar on es podia exposar allí i em diuen que no perquè no era conegut i és normal, no? Doncs les grans galeries el que volen és eh, pintors reconeguts i en nom i jo no en tenia absolutament gens, però a poc a poc vaig anar adquirint un poquet més de nom i més fama i, i vaig aplicar a, a exposar en totes les galeries, pràcticament les millors galeries del món. Uh -huh. Bueno, això és una gran satisfacció, no? començar de zero, perquè no sé si en la seva família venia ja aquest arrel de, de pintors. Bueno, de pintors no, de cantants sí. De cantants. Són artistes, en definitiva, de, no? De cantants sí, però de pintors no. Pintors jo he sigut el primer, igualment l'únic, no sé. això no va dir-li perquè el seu fill és egiptòleg, no continua la seva saga. El meu fill és eh, molt gran en el seu. Uh -huh. També he pintat molt, de, en principi quan era més minut, no? però model era la egiptologia i es nota que, que, que és, és expert en això. Tornant a la seva obra, estem així en el seu estudi, estem veient eh, sobretot quadros de xiquets, és la seva temàtica principal també, eh, estem veient d'escolans, molts escolans també per així. Sí. Bueno, els escolanets no és altra cosa que xiquets simplement fent travessures en la, en la sacristia, i a mi com si hagués agradat, perdona, però és que estic un poc acatarrat de votar... Esta, època de l'any és així. Temps, que estem. Eh, així sempre ha sigut un tema que m'ha agradat moltíssim, per les travessures que fan, per la innocència, per tot, i perquè jo també he sigut, antes que pintor, he sigut escolanet. Per lotant, tant, és un tema que m'agrada. I a mi m'ha agradat molt sempre pintar els escolans en, en l'entorn de la iglesia, però en la travessura d'ells. Bueno, si algú no el coneixia a vostè, el papa Francisco sí que es va fixar en vostè o en la seva obra, perquè li va demanar un dels seus quadros d'escolans per, a, per a la portada de la revista de la Setmana Santa del Vaticà. Bueno, la veritat és que això va ser una cosa... Eh, jo en aquest moment no, no sabia si era de veres o era mentira, perquè resulta que em toca un senyor i em diu... Eh, ¿Es vostè José Luis? Dic, sí. Dice, es que mm, tenim aquí un quadre que hem vist en una revista alemana i voldríem reproduir-lo pel al Vaticano. Dic, "Claro, jo vaig pensar la dic, di, este de què va, no?" Dic, "Bueno, però no sé si el quadre que si és meu o no és meu, el que vostès han vist." Entonc, ell em diu, "Donem un número de telèfon si té vostè mòbil, perquè em va a tocar en el fijo. Diu, "Si té mòbil, eh, li envia el quadre pa que vostè el vega." Me l'envia el ve que dic sí, dic que aquest quadre és meu efectivament, però si és per alguna revista eh, del Vaticà jo li puc enviar un parell de temes més i vostè es tria. Li envia dues fotografies més de dos quadres i en diu, dice, nos gusta más este, uno que, le, que nos acaba de mandar, dice, a Francisco le ha gustado más este. Jo li dic, a Francisco, que Francisco? Perquè clar, va a pillar la medicina i dic, que Francisco? Dice, el papa. Jo, ah, i entonces pues vaig enviar així, els va agradar molt i el van reproduir en la revista oficial del Vaticano. Que, que, perdona, que això és una cosa per enormement gran, perquè claro, el Vaticano en la de quadros que té famosos i de grans pintors i que, que, que agarrar el de, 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 uno de Gandia que realment no és ningú a comparació amb tots aquells que tenen ells allí, pues, pues va ser per molt gran. Bueno, no n'hi no, ha que menys prear, però bueno, sí que és cert que sí que... Eh, ho parlàvem abans de l'entrevista, que encara que siguen escolans, però no és una temàtica religiosa, no deixen de ser xiquets que estan jugant. Bueno, realment és així, són uns xiquets que estan jugant, estan estirant les, les campanes per revoltejar, però al seu aire, no? en plan, en plan de, de, de disfrutar i de, de divertir-se. Va arribar a vostè a conèixer el papà? No, jo no vaig anar. Jo des de siguen dia ho vaig fer tot. Va sí, exactament. Com recorda vostè els inicis de Ràdio Gandia? Bé, bueno, jo recordo molt Ràdio Gandia, doncs pues, per mi ha sigut eh, més que un amic, més que un viejo amigo, com se sol dir, ha sigut un company en casa, com algú de la família. Recorde quan era xiquet, en casa, estar tots al darrere d'aquella caixeta, escoltant música, escoltant eh, les notícies, i sobretot aquelles novel·les que feien antes, molt antes, no? I jo m'embogava mirant allò. M'alegra moltíssim i és per a mi un gran honor. Continua escoltant vostè, eh?, Ràdio Gandia? Claro. Jo sempre que estic pintant tinc la ràdio al costat i l'única ràdio que jo poso és Ràdio Gandia. Continua pintant amb mateixa energia? Bueno, energia uno es creo que la té, però no és lo mateix, però tens més experiència i entonces eh lo que el lo mejor en la força que de de Quentin és menys anys, ui la supreix en el en en el saber dels anys. O sea, eh la seua obra és molt realista, jo no sé què pensa vostè de com ha evolucionat també, le pregunta per la de la ràdio, però com ha evolucionat el art, com veu vostè el art avui dia? Bueno, eh, tot evoluciona, és, es, es, està clar, no? El que passa és es que a cada li un li agrada un tipus de tema, li agrada un tipus de pintura. Jo admire moltíssim les coses aquestes noves que fan, bueno, que tampoc són tan noves, perquè hi ha d'elles que inclús tenen cent anys i en canvi pues, s'han pintat també així molt modernistes, molt, molt diferent, molt fora de, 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 la, de lo clàssic, no? Però a mi realment m'agraden, però jo per les meues coses, per, per sobretot pels xiquets, que, són, que estan fent uns, unes travessures, si no és un poc realista, no, la travessura no es veu tant i preferix aquest tipus de, de pintura. Va ser continuista vostè? Eh, continuarà dir, pintant el mateix, escolars, xiquets, Joan? És bueno, la temàtica que li agrada o pot canviar? No, a mi la temàtica que m'agrada a part de xiquets és eh, les tormentes, eh, sobretot les tormentes en, en, en Castella, no? quan van els, caminants pels carrers, pels camins aquells, tan, tan gelats, tan de fred, a mi això m'ha agradat molt pintar-ho, també m'ha agradat molt pintar les marines, però eh, tot, no, no és un tema simplement, sinó una varietat de temes, uns més, més eh, forts que altres, però sempre dins d'una varietat. després estem veient aquesta temàtica efectivament del mar, de les dones eh, en, en el carrer, assellades també. Va canviar vostè la temàtica eh, en el futur? Té algun, algun projecte de futur diferent a lo que està fent en aquest moment? Bé, bueno, eh, moltes voltes estic mirant i dic, em vaig a fer una cosa rara, però a l'hora de fer-la dic, no és el meu. El eh, meu és el que he fet sempre, tal vegada un poc més, més sol, el, però, però els temes meus, el o sigui, els temes meus són els, els que realment m'agraden i és el que vull continuar fent. Continuar la mateixa tècnica també, l'oli? Pues sí, sempre la tècnica, poc o més o menys, és la mateixa. I continuarà en Gandia també? Hombre, Gandia és, és ma casa. I escolta en Ràdio Gandia. Des de sempre i sempre. Gràcies, José Luis, per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Enhorabona de nou. Gràcies, moltes gràcies. I ara sí, posem el punt final. Gràcies per la seva atenció un dia més i ja saben que, si volen, tornem així sí, cada dia de dilluns a divendres a la mateixa hora amb assumptes, trobem que del seu interès. Si els interessa, ens acompanyen, així, sí, al test de magazine a Telesafor, que ho passen bé.